السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue notre chaîne opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابع ابتدائي نيفو سي ام ان من كتاب كوكليكو. اذا هذا الدرس غادي يكون ديال لا كونجيغيزون. غادي نشوفوا فيه لو فيتور سامبل دي فيرب يوزيل اللي عندنا الي دير فير فونير بروندر فولوار و بوفوار. اذا كما تشوفوا هذا هو الدرس ديالنا ديال لا كونجيغيزون. قلنا لو فيتور سامبل ديال هاد لي فيرب هاد يوزيل قالك افون دو كومونسي ريكري سي فراز اون كونجوغون لي فيرب او فيتور سامبل اون يوتيليزون دو مان. إذا نعاودو هاد لي دو فراز لي عندنا. Aujourd'hui je fête mon anniversaire. Hier il a fini de lire son histoire. نعاودو هاد لي دو فراز ونديروهم فاش غادي نبداو بدوما. غادي نديروهم في الفيتور سامبل وغادي نبداو بدوما. إذا aujourd'hui رجعوها دوما شنو تولي لنا. دوما je fêterai mon anniversaire. و hier تولي لنا après demain. Après demain il finira de lire son histoire. Donc, d'abord, je vais observer et je l'aborde. Le petit texte. La marchandise viendra d'un pays lointain et fera le bonheur des mariés. Les responsables du magasin voudront que les vendeuses disposent joliment les nouveaux articles. Tu iras sûrement le jour de l'ouverture et tu pourras acheter ta robe de mariée. بالنسبة للسؤال الأول. قالك غوليف تو لي فيرب كونجيغي دون لوغ انفينيتيف. اذا نحاولو نستخرجو كاع لي فيرب كونجيغي ونعطيو الانفينيتيف ديالهم. اذا كما تتشوفو عندنا فياندرا لي هو لو فيرب فونيغ, فورا لي هو لو فيرب فير, فودرون لي هو لو فيرب فولوار, ايرا لي هو لو فيرب الي, و بورا لي هو لو فيرب بوفوار. السؤال الثاني قالك اكيل جروب ابارتيان تيل. اذا اين جروب تنتميو هاد لي فيرب هادو اللي قلنا التروازيام جروب. اذا ال زابارتيان او تروازيام جروب. السؤال الثالث اكيل طون سون تيل كونجوغي. اذا في اين طون كونجوغي هادو فياندرا فورا فودرون ايرا بورا. اذا هذا لو فيتور سامبل دو لانديكاتيف. اذا ال سون كونجوغي او فيتور سامبل دو لانديكاتيف. كيسيون نيميرو 4 Remplace-tu par vous et redis la dernière phrase. Donc, radin remplacer le tu, bêche, le pronom personnel tu, bêche, vous, la dernière phrase. Tu iras sûrement le jour de l'ouverture et tu pourras acheter ta robe de mariée. Donc, à Soulina, vous irez sûrement le jour de l'ouverture et vous pourrez acheter vos robes de mariée. Donc, d'abanchi ou je retiens ou l'al-qaïda. Au futur simple de l'indicatif, les terminaisons sont les mêmes pour tous les verbes de premier et deuxième groupe. Voir le son page 89. Et donc, déjà, je connais le futur simple lié au premier et deuxième groupe. Je vais vous le verbe qui est l'infinitif. Je vais vous donner les terminaisons. Terminaison romain. A-I, A-S, A-O-N-S, E-Z, O-N-T. Au principal, le troisième groupe. Pour les verbes du troisième groupe, les conjugaisons au futur sont souvent irrégulières. Idem, tirtelfo. La plupart des verbes qui se terminent par E perdent cette lettre. Idem, la plupart les jitsalob E. Tchayidolium E. Undirulium terminaison. Bhal prendre, je prendrai. Dire, tu diras. Pour beaucoup de verbes se terminant par IR ou OIR, on ajoute un R au radical. Idem, les verbes les jitsalob IR ou LAWAR. تنزيدوهم واحد الار في الغاديكال بحال كوغيغ هي الكورا و بوفوار جو بوغي. لو غاديكال دو سيغتان فيرب اي توتالمون موديفي. اذا كاين لي فيرب لي لو غاديكال ديالهم تيتبدل توتالمون بحال فير نو فيرون, فونيغ ايل فياندرون, فوار تو فورا, الي ايل ايرا, فولوار تو فودرا. إذا دابا نمشيو لي زيكزيرسيس جو مونطخين. نشوفو التمرين الأول قالك غوكوبي سولمون لي فيرب كونجيغي أو فيتور سامبل. دونك غادي نقلو غير لي فيرب كونجيغي أو فيتور سامبل. نو فياندرون وي, جيتي لا, تو روجيسي لا, أون ديرا وي, جو فودغي لا, فو فوغي اه, إل بورا وي, إل بخوندرون وي, نو زالون لا, إل إيرا. دونك هادو هما لي فيرب لي كونجيغي في الفيتور سامبل هما لي غادي نقلو عندنا 6 ديال لي فيرب.
نمشيو للتمرين الثاني نديرو لا كونجيغيزون ديال هاد لي فيرب. قال لك كومبلي ريكوبي كومبلي سو طابلو اون كونجيغون لي فيرب او فيتور سامبل. عندنا لو فيرب الي دير بروندر بوفوار فير فولوار او فينير جو بالنسبه لو فيرب الي. اذا كنقولو جيري جي ابوستروف او ايري il ou elle ont ira nous irons elles iront dire je dirai il dira nous dirons elles diront prendre je prendrai il prendra nous prendrons ils prendront pouvoir je pourrai, il pourra, nous pourrons, ils pourront. Le verbe faire, je ferai, il fera, nous ferons, ils feront. Vouloir, je voudrais, il voudra, nous voudrons, ils voudront. Le verbe venir. Je viendrai. Il viendra. Nous viendrons. Ils viendront. Avec ONT à la fin. Je vous le tiberin tels. Il complète avec le pronom de conjugaison qui convient. Donc, on a feront. On a ONT. On a il ou la elle. Je sais. Ferons attention en abattant cet arbre qui menace de tomber. Anna viendrait EZ et d'un vous viendrez-vous apprendre un nouveau métier. Demain, les moissonneurs feront ce que ou Anna pourront. Anna ONT, donc je n'aurai d'indéro ce qu'ils pourront pour finir leur travail. Anna les moissonneurs, donc ils t'aoudlina les moissonneurs. D, on a dit il et on dira toujours que le travail, c'est la santé. La phrase E, nous courons, et nous courons plus vite que vous. Recoupez en conjuguant chaque verbe au futur simple. Quand tu, le verbe vouloir, quand tu voudras, je, le verbe aller, j'irai avec toi chez le tailleur. À la montagne, vous, le verbe apprendre, vous apprendrez à faire du ski. Bientôt, nous, le verbe aller, nous irons au collège. Je, le verbe apprendre, je t'apprendrai bien des choses quand je, le verbe revenir, quand je reviendrai de mon voyage. إذن هذا هو آخر تمرين كان عندنا في هذا الدرس هذا ديال لو فيتور سامبل دي فيرب اوزيال الي دير فير فونير بروندر فولوار اي بوفوار. نتمنى تكونوا فهمتوه, نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم, شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابع قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس نقدمه في القناه ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك, غادي تلقاو اللينك ديالها في لابوات ديسكريبسيون, ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله, الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.